kunwi, kunemti i ɣ-d-ittwalin si mkul amkan, azul d ameqqran fell-awen. Yid-wen Zin, TQ5, am yal tikkelt. Ass-a aql-aɣ deg Washington, la capitale n tmurt n Marikan, imi yella-d yiwen n leqdic dagi n umussu n Lmak i d-heggan imeɣnasen n Lmak dagi di Marikan. Nerza-d ar da i wakken ad nefk asawaḍ, ad nefk awal i waytmaten-nneɣ i d-iheggan leqdic-agi, diɣen i wakken ad d-nesken cwiṭ leqdic-agi i yimdanen si mkul tamnaḍt di ddunit. Ass-a, azekka, Ferḥat i Layla. Ass-a, azekka, Ferḥat i Layla. Ass-a, azekka, Ferḥat i Layla. Kabylie, Kabylie, Kabylie indépendante, Kabylie indépendante, Kabylie, Kabylie. Algérie coloniale, Kabylie indépendante. Algérie coloniale, Kabylie indépendante. Algérie coloniale, Kabylie indépendante. Aql-aɣ akked yiwen n wid i d-iheggan leqdic-agi n wass-agi, gma Ḥmimic, ad s-iniɣ azul fell-ak. Azul fell-ak, l'ancien, anṣuf yes-wen ar Washington. D ayen yessefraḥen imi ass-agi timlilit-agi d asmekti n tefsut taberkant, tafsut n 80, tafsut n Leqbayel, u yerna tajmilt tameqqrant ad tt-nerr i tmeɣnasin d imeɣnasen i yellan di tmurt, nihna yettnaḍaḥen, nihna yettnaɣen mgal adabu amhersan azzayri. Nebɣa ad k-iniɣ ɣas akka aql-aɣ di lberrani, ɣas akka nebɛed fell-awen, ul-nneɣ izga yid-wen. Tanemmirt a gma Ḥmimic. Donc tiɣri n wass-agi, d acu-tt akkagi spécialement? Tiɣri tamenzut, nesmekta-d akk atmaten-nneɣ neɣ tisetmatin-nneɣ i yettwaḥebsen, bada ama d Lwennas Ḥemzi neɣ Azaim, lbaṭel ameqqran i ttɛeddin fell-asen. U nekkni akka i k-d-nniɣ, ama di tmurt, ama di lberrani, di Fransa, Lkanada, Lalman, neɣ aql-aɣ zgan yid-neɣ. Donc ad nsawal i wakken leǧnas merra ad ẓren lbaṭel i iḍerrun ɣef teqbayliyin akked yeqbayliyen di Tefriqt Ugafa. U daɣen ur ilaq ara nettut belli iswi-nneɣ iban, iswi-nneɣ d timunent i tmurt taqbaylit. Aɣref aqbayli d aɣref, tamurt taqbaylit d tamurt, mačči d tamnaḍt. Donc, kif ad neqqar, aql-aɣ dagi ad nɛawen nnig tezmert-nneɣ, ama d le MAK, ama d GPK, amennuɣ-nneɣ yettkemmil. Voilà. Tanemmirt i gma Ḥmimic, afud igerrzen. Tanemmirt, tanemmirt-ik a gma. Tura aql-aɣ d yiwen umeɣnas n Lmak, d yiwen umeɣnas diɣen n Amnesty International, Murad, i ɣ-d-yusan si Pennsylvania. Azul fell-ak. Azul a Zin, azul i TQ5, azul akk i wigad imsefliden n TQ5, wigad yettwalin TQ5. Sslam-iw d ameqqran i yimḍebbren n TQ5 ɣef uqerru-nsen Racid At Ɛli Uqasi. Akk wigad i iqeddcen akk akked-s, teɣzi n tudert i TQ5. Donc, ad s-iniɣ i Zin tanemmirt, tanemmirt-ik a Zin i d-yusan ar dagi, s amraḥ National Park, Gravel Walkway. Donc, ad s-nini i ɣ-ifkan ass-agi tagnit n tajmilt, ama i yimeɣnasen n tefsut n 80, n tefsut n 81, akked tefsut taberkant, akked atmaten-nneɣ i yellan di lḥebs di lbaṭel, c'est des détenus d'opinion, gma-tneɣ Lwennas Ḥemzi akked Ǧamal Azaɛim, bla ma nettu nezmer ad nernu Yasin Mibarki, ad nernu Baba Neǧǧar Amẓabi, akked wiyaḍ akk yellan akk di lbaṭel, di leḥbus. Tamurt n Leqbayel, toujours, teqqar-d nekkni ad nbedd ɣef lḥeqq, ɣef izerfan n umdan. Donc, ass-agi, ahen-id nebder akk dagi. U nṭalab toujours ibeddi-nneɣ, neɣ inejmuɛen-nneɣ, toujours nessawel à l'autodétermination n tmurt taqbaylit, akked izerfan n uqbayli s umata. Tura aql-aɣ akk d uselway la coordination n Philadelphia, gma-tneɣ Muḥend Arezqi i d-yerzan si Philadelphia. Azul a gma-tneɣ. Azul fell-awen, azul fell-awen akk, ma tsellem. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli tirza n wass-agi nusa-d i wakken ɣef imeḥbas-agi-nneɣ yettwaṭṭfen, Lwennas Ḥemzi akked Azaɛim, Ǧamal Azaɛim. Akked wiyaḍ merra. Akked wiyaḍ merra, xas win ur nessin ara, xas win urɛad fayf nesli. Nusa-d ar dagi à la Maison Blanche, neḍmeɛ ad nexdem la pression ɣef udabu, neɣ je ne sais pas, la mafia-nni yellan di tmurt. Neḍmeɛ ad nexdem la pression fell-asen. Aql-aɣ nusa-d ar dagi, ha-t-a ɣ-d-iwali Biden, Joe Biden. Tamurt-agi teẓram ma décidin ɣef kra, sik décidin, ulac ad ten-iqerran ma yella. Nekkni nebɣa ad nsiweḍ lexbar ar dagi. Aql-aɣ di Washington, aql-aɣ zdat la Maison Blanche-agi. Lukan yella wamek ara nqerreb ussan-agi, yella wacu yeṣṣaren, teṣṣar l'accident dagi. Ahan, c'est-à-dire ẓerrben kullec. Mais sinon, ad nqerreb mliḥ wanda ara ɣ-d-walin. Tura, dagi ahat neḍmeɛ ad ɣ-d-ttwalin mliḥ mliḥ, atan iwaɛa dagi, ma yella tzemrem ad txeẓrem akkin. Et puis, le Capitole. Capitole. Et puis, nettmenni ad d-ffɣen warrac-nneɣ ur ttɛeṭṭilen ara. Sinon, nekkni ur nḥebbes ara dagi. Ma yella ur sɛin ara di tmurt, iḥerṣ-iten udabu, nekkni dagi ur illi wi ɣ-iḥerṣen. Akka mkul, yezmer ad tt-nerr mkul ccher ad d-nas ar dagi. Aḥbas ulac. Ur nḥebbes ara, retour ulac. Tekkes la vitesse-nni, terreẓ ṣṣeḥḥa u lehna. Azul akk fell-awen. Azul d aḥmayan, azul d aqbayli. I yal yiwet, yal yiwen seg-wen i d-ibedden s yiseɣ di Washington, i wakken tiɣri yakk d usiwel n teqbaylit ad yaweḍ ɣer wid iḥekmen amaḍal akken ma yella. Tanemmirt-nwen, taqbaylit tettzuxxu yis-wen. Vous êtes les ambassadeurs de la Kabylie et la Kabylie est fière de vous, fière de ce rassemblement, fière de tout ce que vous faites en faveur de l'autodétermination de la Kabylie. Nous félicitons Joe Biden pour son élection à la présidence des États-Unis et nous espérons qu'il aura la latitude de se pencher sur le droit du peuple kabyle à son autodétermination et de le défendre devant les Nations Unies et la quatrième commission chargée de la décolonisation au niveau de l'ONU. Nous avons affronté toutes les injustices de l'État colonial français et nous affrontons aujourd'hui toutes les injustices du régime colonialiste qui a pris le relais de la France, qui est le régime arabo-islamiste algérien. Donc, la Kabylie se bat pour ses droits. Nous sommes un peuple, l'un des plus grands peuples du monde, qui a droit au respect et à la reconnaissance internationale. Et grâce à vous, nous, nous faisons entendre notre voix. Je salue chacune et chacun d'entre vous et vous dis de continuer à vous battre. Nous avons un combat pacifique, certes, mais noble et difficile, surtout difficile. Et nous avons besoin de fortes convictions de chacun d'entre vous pour aller de l'avant. Nous avons besoin de solidarité, nous avons besoin de présence. Et je félicite tous les responsables du MAK et de l'Anavad au niveau de l'Amérique. Vous méritez notre confiance. Nous avons besoin de vous. Main dans la main, nous réussirons à arracher le droit à l'indépendance de la Kabylie. Nous réussirons à arracher l'indépendance de la Kabylie. Je vous salue et vous remercie infiniment. Ǧǧiɣ-awen talwit. Tazwara, ad d-iniɣ tanemmirt akk imi d-tusam ass-agi. D ass, bɣiɣ ad d-nini d asmekti, mačči d asmekti. D ass, yeɛni, axaṭer ma nniɣ-d d asmekti, am akken nruḥ nettu, ara ḥal nettu ara. Nekkni wigad iɣlin di tefsut taberkant, mazal lerwaḥ-nsen toujours ttasen-d ar lmux-nneɣ, ttvizitin-aneɣ-d kul ass, kul dqiqa, llan gar-aneɣ. Awal-agi usmekti, d asmekti, mais llan, mazal llan yid-neɣ. D abrid i d-yewwin ad nkemmel d timunent n tmurt taqbaylit, ad nettnadi iswi-s, ad s-nerr tajmilt i imeɣnasen akk iɣlin, ama di tefsut n 80 neɣ tafsut taberkant. Tura aql-aɣ d yiwen umeɣnas, gma-tneɣ Azal, i d-yusan si Chicago. Azul, tanemmirt i Wazal. Nniɣ-ak azul fell-ak, a gma. Azul i widak ay d-yusan daha did-neɣ ass-a. Atan nqeddec-d ass-a ibeddi daha deg Capitole, daha deg umkan n leḥkem n Marikan. Bacu i d-nesbin iman-nneɣ, i d-nesbeyyen tamḥeqranit i ṭran fell-aneɣ i tmurt n Lezzayer. Nekni, abrid-nneɣ d abrid n tlelli, d abrid n D lḥeqq. D lḥeqq, d abrid n tmunant. Ilaq i d-nawi timunant i tmurt taqbaylit, ilaq i neddu f iman-nneɣ. Amennuɣ ɣer zdat, ulac aḥbas. Meslay-d f wid yettwaḥebsen. Tura nekkni, leḥkem n Lezzayer yesseḥbas imeɣnasen-nneɣ, on doit les libérer, on doit faire tout pour qu'ils soient libérés. Ḥakim Usdiq ata yid-neɣ, azul, tanemmirt a Ḥakim. Azul a zzin, tanemmirt i kečč a gma, tanemmirt, yal tikkelt tettedduḍ-d yid-neɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt aṭas, aṭas. Ad d-nini azul i warrac-agi akk i d-yusan ass-agi. Nettak azul d aḥmayan akin ɣer tmurt n Leqbayel, bien sûr. Alors, ass-agi tessawel-aɣ-d teqbaylit, nusa-d, donc, nusa-d i wakken ad d-neḥyu 20 n yebrir. Fiḥel ma nenna-d ama d win n 80, n 81, ama d win n 2001, neẓra akk d acu yellan. Donc, ur d-iwwi ara ad nettu ilmeẓyen iruḥen kan akkagi. Ilaq ad ten-id-nesmektay, ilaq amennuɣ ad yettkemmil. Et puis daɣen, arrac, atmaten-nneɣ yellan i lḥebs, ama d Ǧamal, ama d Lwennas, Mibarki aussi. Ama d wiyaḍ. D wiyaḍ nniḍen akk, yal yiwen s yisem-is. Donc, i wakken ad d-nbedd ɣer tama-nsen, icebbeḥ Rebbi ilmeẓyen-agi ur sɛiɣ d acu xedmen, ur ukiren, ur nɣin, ur sɛiɣ d acu xedmen, ruḥen kan ɣer lḥebs akkagi kan. Donc, ilaq ad nili ɣer tama-nsen. Voilà, tanemmirt. Azul fell-awen, tanemmirt-nwen akk wigi d-iruḥen ar dagi. I wakken ad d-nesmekti le 20 avril 80, akked le 20 avril 2001. Wa ad asen-nerr akk tajmilt i yimeɣnasen akk i yeɣlin di 2001. Aql-aɣ nruḥ-d ar dagi, nruḥ-d ar dagi ad nessawel i tmunent, tmurt taqbaylit, imi neffud tilelli. Donc, am tikkal akk iɛeddan, dima nessawel u mazal ad nessawel ɣef tlelli. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen i tikkelt nniḍen, u tanemmirt-nwen akk wigi d-iruḥen ar dagi. U nessaram tikkal i d-yetteddun ad d-sfeqden plus Leqbayel fell-aneɣ. Donc, tanemmirt-nwen, d aya i sɛiɣ ad d-iniɣ. Ass icban ass-agi, nruḥ-d akken wacu ad nessuzen i wulawen-nneɣ, i wakken ad d-nesben belli nesɛa arrac mmuten-aɣ di 2001, nesɛa arrac ass-agi-ni atta-k di leḥbus, u nesɛa i wayen imi qqaren zéro kabyle, ayen i d-heggan adabu n Lezzayer akk d le peuple n Daglas mgal Leqbayel akked tmurt n Leqbayel. I wass-agi, i wakken kan ad sgunfun warrac-nni i ɣ-immuten deg 2001, i wakken kan ad sgunfun di talwit, ilaq-aɣ les actions am tigini akk, ad d-nini imawlan les martyrs-agi-ni i yellan ala Rebbi akked tmurt taqbaylit, imi i izemren ad d-fken azal n yidammen i iruḥen n warrac-agi. I tanemmirt. Azul fell-awen. Nebɣa ad nerr tajmilt i yimeɣnasen iqbayliyen, wid i ɣ-d-yeǧǧan le 20 avril akini, ad d-nesmektay ass-akini, d wid i mazal qeddcen fell-as, qeddcen ɣef teqbaylit, d wid i yellan di leḥbas, d imeɣnasen nniḍen i yellan di tmurt, d wid yettqabalen anabu azzayri yal ass, i wakken ad d-inin aɣref aqbayli yella u mazal ad yili. Nekkni d aɣref, d iqbayliyen, ur nettseḍḥa ara ad d-nini nekkni d iqbayliyen, ur nettagad ara ad d-nini nekkni d iqbayliyen, ad d-nban gar leǧnas am azekka, ad nerfed annay-nneɣ, u ad yettwarfed gar leǧnas, u timunent i tmurt taqbaylit, u tanemmirt-nwen akk s wigi d-yusan, u tanemmirt akk i yimeɣnasen iqbayliyen. Tikli ar zdat. Donc, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen s umata. Ass-agi nesmekta-d tafsut taberkant, tafsut n 81, tafsut n 80. Seg i yebda umennuɣ ɣef tmaziɣt, ɣef teqbaylit, i ɣ-d-isleḥqen ass-agi ar tefsut n 2021, dagi deg umraḥ n Capitol Hill, exactement di National Mall. Aql-aɣ di Gravel Walkway, ad s-nini, ad d-nemmekti imeɣnasen n tmurt taqbaylit, tajmilt tameqqrant i s kra n win yeɣlin, yefkan idammen-is, yefka lweqt-is, yefka iɣallen-is i teqbaylit. Wa nihni ɣer azal, wa nekni ad nerr azal i yiman-nneɣ i wakken ad nuɣal d aɣref deg umaḍal s umata. Tamurt taqbaylit ɣef ay nettnaɣ, tamurt taqbaylit nebɣa ad nerr azal i yiman-nneɣ am nekni, am medden arkulli, d aɣref am iɣerfan deg umaḍal. Ass-agi, ad sen-niniɣ i yimeɣnasen n timunent n tmurt taqbaylit i d-yerzan ar dagi, tanemmirt-nwen, ama d arrac i d-yusan si Chicago, si Philadelphie, ama si New Jersey, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, ad sen-iniɣ timlilit ad d-iteddun, ad d-theggi timunent n tmurt taqbaylit, ad tili di la journée de la nation kabyle, le 14 juin. On doit redoubler d'efforts i wakken ad d-nemlil peut-être la prochaine fois deg waṭas akud-nneɣ dagi, i wakken ad nessuter tizerfan-nneɣ, ad nbedd ɣef iḍarren-nneɣ, ad d-nefk iɣallen-nneɣ, tamusni-nneɣ, tadrimt-nneɣ, ayen umi nezmer i wakken ad nẓaẓ tamurt taqbaylit ɣer zdat. I tikkelt nniḍen, tanemmirt-nwen arkulli ɣef tirza-nwen ɣer dagi ɣur-neɣ ɣer Washington. Iswi-nneɣ iban, akken i d-nniɣ zgelli, timunent i tmurt n Leqbayel, u daɣen d awezɣi ad nettu arrac-nneɣ, ama d agad immuten, ama d agad illan di lḥebs, ama d arrac, ama d tiqcicin, ɣas mačči yid-sen i nella, aql-aɣ di lɣerba, ul-nneɣ izga yid-sen. D awal-agi ttɛawadeɣ acḥal n tikkal. Tura iswi-nneɣ akken i d-nniɣ iban, awufan yakk lɛibad ad d-gren afus. Luxaṭer, ḥala win ur nebɣi ara ad iwali, ur nwala ara lbaṭel ideg yettɛici tmurt n Leqbayel, i ttidiren warraw-is yakk d yessi-s. Donc, akken i d-nniɣ, amennuɣ-nneɣ ad ikemmel, aql-aɣ dagi, amussu, le MAK yakk d le GPK, ahani ad sewǧaden aṭas n tɣawsiwin i wakken leǧnas merra ad slen ɣef taluft i d aɣ-yuɣen. Timunent ala tilin ara tili, win iteddun ɣef tidet issawaḍ, u tanemmirt-nwen, u ar tikkelt nniḍen. Akka ihi, akka i ṭallayem akka leqdic ifuk, tfuk nnuba-agi n wass-a. Bɣiɣ kan ad d-fakkeɣ imi deg Washington i nella, deg wakal, deg la capitale n Marikan, bɣiɣ ad d-fakkeɣ s yiwen wawal, le président Kennedy, neɣ aselway Kennedy, asmi yettwasteqsa d acu ay d-tefk tmurt-iw, d yiwen n yemdanen i t-id-yesteqsan, amek, d acu ay d-tefk tmurt-iw, yenna-yas di ddunit, mačči kan ad testeqsayeḍ d acu ay d-tefk tmurt-ik, meɛna nadi d acu ad d-tefkeḍ kečč i tmurt-ik, neɣ s wawal nniḍen, taqbaylit tuḥwaǧ-aɣ merra, mačči kan d ayen aɣ-d-nleḥq, d ayen ad d-nleḥq diɣen nekkni. Tanemmirt-nwen tameqqrant, ar tikkelt i d-iteddun.